Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Y un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaweps 23 di januari, ami ta Jenny Ray Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Kondishon di kaminda pa yega edifisio di aduana situá na Bushiri ta pésimo despues di vários yobida fuerte den e dianan ku a pasa. Pa e motibu aki, duaneronan a walkout. Ademas, nos tin un kompilashon di e dia di entregamentu di lista di dieskuater partido ku a inskribí pa elekshon 2025 na Kòrsou ku lo tuma lugar dia 21 di mart próksimo. Tambe, Marriott International ta inaugurá su di 62 propiedat na mundu aki mes na nos isla bou dje nòmber di Saint Regis Aruba, inspirá pa e glamour i e herensia riku di e isla. E Massive Brass Band International a sali rumbo pa Tampa, Florida pa representá Aruba i su asambeho durante vários presentashon na entre otro Busch Gardens i Gasparilla Parade. I nos ta kuminsá mesora ku e promé informe. Awe trahadornan di duana a pone trabou plat debí di un situashon ku a surgi despues ku awaseru a basha mayoria parti pabou di Aruba. Esaki a okashoná ku e kaminda pa yega e edifisio di aduana situá na Bushiri ta uno basta fastioso, mirando ku esaki ta un kaminda di santo. Cliente, como tambe trahadornan tin cu pasa den yen buraco cu awa pa asina yega na e oficina. Den un entrevista cu vicepresidente di sindicato SADA ta elabora riba e descontento di e trahadornan. E caminda ta di santo, ta hopi malo, awa ta yobe, buraconan ta bira grandi, tin UTVnan cu ta keda pasa enanan, anto nan ta keda cobe caminda y habia mas. Anto awor aki e caminda den un estado hopi hopi malo mes, anto e ta Kon bo ta bisa, ya, e no ta leuk pa keda kore nana, bo bo ta daña bo outo, trahadónan tin ku yega tra tra trabou, bo ora bo bai break bo tin ku bai bèk, despues bo tin ku yega bèk, hera bo tin bo tin ku bai dòkter òf bo tin ku bai un un reunion, bo tin ku pasa enan atrobe, bo ta bo ta bo ta daña bo bo outo asina. Anto ayera mes a ta tin un kaso unda ku un persona ku kier a bin bishitá e edifisio, un kliente, anto El a trata di evita e buraconan, anto el a bay pasa, ya, tin manera un lodo, un lodo diki enan, anto su auto a chock, anto esey no por, ke men un cliente ta suppose di yega na e edificio pa douane por brinda e e servicio na un pueblo. Ora cu nan a kies e edificio, ya, anto pesey mes ora cu e e hefenan a bay wak cu e cone, anto na e momento ey a nan mester a wak esey cu hey, e caminda aki ta malo, Anto e ora por ehempel pa haci un peticion pa pone asfalt. Mi a papia cu e director, anto el a el a splica mi cu berdad el a manda mail cu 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 e cone y ya e proceso ta cana, e ta tuma su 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 tempo si, pero e e el a haci e peticion na november despues cu awa yobe cu e buraconan a cuminsa bira grandi cu e cone, anto e ora el a hacié, pero e mester a hacié eigenlijk ora cu nan a cera e contract. Esei ta ta segun mi na juli of augustus aña pasá. Anto e ora, pasobra e kaminda ta malo kaba, anto e ora e mester a hasi e petishon e ora ei. Dus ayanan el a el a faya. E trahadónan ta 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 pidi si bo sa si si gobièrnu por hasi algo pa bin raspa of of basha santo, granit, bo sa algo pa aliviá e e situashon un rato te ora ku por yega na e e asfalt. Resientemente Alto Comisario di KPA, Ramon Arnhem, den un cooperacion cu Universidad di Aruba, a duna un masterclass di liderazgo titula One Man Mission. Señor Arnhem a comparti su biahe personal di su bida como tambe su carera profesional cu e vision riba e tema di liderazgo. Alto Comisario Ramon Arnhem ta sigui elabora. Wel, eigenlijk gewoon e ta un gewoon un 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 inspiratiesessie pa liderazgo, dus over leiderschap en generaal, dus in zijn algemeenheid. Y eigenlijk gewoon e ta gewoon un verhaal aan de hand van mijn eigen ontwikkeling. Dus hoe ben ik begonnen, wat heb ik, welke ervaringen heb ik opgedaan en zie welke inzichten, dus wat, welke, welke beelden heb ik daarbij gekregen. En dat, dat heb ik met de groep gedeeld. En dat ging over leiderschapsontwikkeling. En daarna over Gewoon puur transparante. Hoe geef ik zelf leiding en waarom doe ik dat zo? Dat is eigenlijk gewoon, het, gewoon een inspiratiesessie over wat heb ik meegemaakt, wat heb ik gezien en waarom doe ik het zoals ik het doe. Pero in essentie ta gewoon e ta gewoon een college of zo gewoon. Pa mi bisa gewoon hendenan, hey, zo moet je het doen. Dus ik ta berdad, dit is de oplossing. No. Pero ami no sa kiko ta berdad, ta mi opinion. Ta mi experiencia nan. Dus het is gewoon eigenlijk open, een dialoog, gewoon een dialoog, cultuur in de presente. Ja, gewoon een paar liderazgo, gewoon een paar, gewoon humanidad, gewoon een paar, ja, biba huntu ku huntu. Kijk, dat is eigenlijk de essentie. Hè. We moeten met elkaar samenleven. We moeten het met elkaar samen doen. En wat is eigenlijk het belangrijkste? Ja, daar ging het over. Nou, maar kijk, eigenlijk in dat paar gewoon een paar publico mensen die dame of zo, daar ging het niet om. Het was gewoon eigenlijk een inspiratiesessie. Het ging erom dat, we zagen eigenlijk essentie, dat ik vind, pero het is mi opinion, leiderschap, dus liderazgo ta in essentia, e ta pa prioridad, gewoon het prioridad, die dus eigenlijk het prioriteren van het bienestar y e seguridad di bo hendenan. Esaki ta e prome kos. En esaki ta gewoon in deze visie, betekent dat je menselijkheid altijd uitdraagt. Dus in essentie ta, prome nos ta papia, hoe gaan wij met onze mensen om? Hoe helpen wij onze mensen? Dus daarna hebben we het over hoe gaan wij resultaten met elkaar behalen. Pas over het mi opinion dat als je goed voor je mensen zorgt, resultaten dan komen vanzelf. Dus goed voor je mensen zorgen leidt tot betere resultaten. Omdat je meer verbonden bent met elkaar, dan meer vertrouwen. Hendenan ta sinti su mes gewoon gewaardeerd, gezond, die zingeving. En daarom, dus voor deze reden, ik ga maar spreken, investigatie ding een sociale agenda. Dus de tafelvoetbal, de dartborden, en de opleidingsmogelijkheden, de gesprekken met de vloer, open deur policy. Gewoon om continu met elkaar in gesprek te zijn en ku mi hendenan, dan sinti su mes gewoon den conexion. Ku mi, pero tambe ku otro colega. Dat is het eigenlijk. Resientemente, Union di Taxista a entregá e lider di frakshon di parlamento un karta pa asina un klaridat riba e proseso final di otorgamentu di 50 permiso di taksi. Den un entrevista ku e parlamentario Hendrik Tevreden di frakshon MEP, ta elaborá riba e karta aki, komo tambe riba diferente punto ku tin den. Un di e puntonan primordial esaki, manera bo sa, te ku e minister tabata, promé ku e ta demisionario, tabatin un eigenlijk un tangana, un dilema den taxistanan ku e minister, nan no tabata por a komuniká sufisiente bon i esei a keda. E falta di komunikashon entre taxistanan i minister a keda i esei ta e promé punto ku ta strobando e trankilidat bou di taxistanan. Nan ta habrí naturalmente pa kambionan, nan ta habrí pa skucha idea i vishonnan riba lokual ku ke pasa ku taxistanan, pero nan no ta haya klaridat. Dus esei ta nan promé punto. Di dos, nan ta bisa, ok, dikon awor aki ta saka e permisonan, siendo ku tin un akuerdo poní ku ta ora ku hotelnan habri, e ora ei ta duna e taxi e extranan, korekto. I nan ta bisa hotelnan ainda no a habri kompletamente i si no por warda pa esei. Dus esei ta di dos punto di preokupashon ku nan tin i naturalmente nan tin un intrankilidat ariba lokual ku ta e kambio di e lei. Nan no sa ainda kiko ta e pasa riba e parti di pasahero, 5 pa 7, 7 pa 5, kiko ta. Di e intrankilidat einan nan kier klarashon riba nan. I p'esei nos ta pensa e mihó forma invitá e minister bin parlamento, lag'é splika kiko ta e andando i kiko ta su pensamentu i unda e ta awor aki den e prosedura akinan. E ora ei tur hende ta haya informashon i dje nan e ora ei mas sigur e minister siguiente e ora ei lo tin ku bai na mesa ku taksistanan i dje nan e por bisa taksistanan kita e direkshon ku e ta skohe pa kana. Ami ta kere personalmente ku mester bin un vishon nobo ariba kon ta atendé ku eigenlijk permisonan di taksi. Nos sa ku e ta un dilema, nos sa ku di tur dos banda bo ta bahaya un intrankilidat òf inkietut, pero algu tin ku pasa i mi ta spera ku e lokual ku tin ku pasa si ku tin un draagvlak sufisientemente grandi unda ku ambos banda ta wòrdu ganá, pero primordialmente esun ku ta buska servisio di taksi ta haya un mihó servisio, un servisio ku ta kontentu di dje i bo ta mira weri ku Aruba weri ta keda den un spotlight positivo foral pa lokual ku ta turistanan pa duna servisio di taksi. Mi ta kere ku e ta algu importante pa nos regla esaki hopi bon pasobra e ora ei bo ta perkurá tambe ku riba un kos por ta chikito riba ku ta vervoer, ku ta transporte, bo por hasi impakto grandi riba un turista ku ta yega akinan. Si bo tin trankilidat den mente di tur e taksistanan ku ora nan yega akinan nan por trata e turista sufisientemente bon, kobr'el na un preis ku ta adekuá, dun'el e servisio ku bo ta risibí, e ta e promé stèmpel ku bo ta marka riba un turista, e por hasi ku e turista por regresá òf si e ta bisa ku e ta keda sin bin Aruba bèk. Dus e por ta mustra algu chikito, e por ta mustra algu insignifikante, pero e tin su balor, e tin su importansia i mi ta kere p'esei mi ta boga pa e wòrdu tratá mas lihé posibel pa bin klaridat i trankilidat riba esaki. E turismo ta Aruba su úniko pilar ekonómiko. Den 2024, Aruba un bes mas a tin resultado eksorbitante pa loke ta trata sifras den komparashon ku aña anterior. Señora Ronella Cruz, CEO di Aruba Tourism Authority, den un entrevista hunto ku nos koleganan di Nos Mainta, a rekapitulá lokual e proyekshon aki tin. Nos ta proyektá ku esaki a subi ku 16% kompará ku 2023. I esei ta un resultado di kantidat di hende ku a bishitá, pero tambe kuantu nan ta gasta i laga atras. Pues pa mi ta hopi kla den e parti einan. I esei ta e indikador mas prinsipal, pasobra turismo ta e vehíkulo pa nos pusha nos entrada i pa nos tin e fondonan pa nos por invertí den nos pais i den nos bienestar. Mi ta bisa ya, m'a kuminsá pa bisa esei. Hopi diferente logro aña pasá. Nos ta hopi satisfecho ku komo ATA nos a traha hopi duro riba e un plan maestro pa e próksimo 10 aña pa turismo. Pues e aña aki lo mira un ATA ku ta bin hopi mas dilanti pa asina nos komuniká esaki i tambe risibí e feedback i sigurá ku tur hende ta alineá, no solamente nos komunidat pero tambe nos sosionan. Pues nos a invertí hopi den esei i lo ta un un orguyo pa nos kuminsá saka hopi mas di informashon aki. Nos a saka parti di esaki kaba, pa esnan ku por kòrda nos a saka na vários okashon fin di aña pasá inkluso ora ku tabata tin e kontienda elektoral, ata a saka un aviso ku nos a yama e kompas. E kompas ku a ilustrá hopi kos di kiko nos, kon nos ta mira futuro. I esei lo mira hopi mas di dje aña aki. Dikon mi ta bisa e kosnan aki? Pasobra sí, aña a bai hopi bon, pero mi ta kere nos mester para keto tambe sí, na e echo ku den e evolushon di turismo, pues si nos tira un bista riba e simanki, djis un anekdota, e simanki ku nos a bai bèk den tempu, desafortunadamente ku e fayesimentu di e promé minister di pais Aruba, i nos por a haya hopi mas di historia i reflehá un momento atrobe, m'a tende hopi di un plan di reskate i kon turismo a hunga un papel importante den esei. I p'esei mi ke papia awe di e evolushon. I n'e momentonan aki, pa algun aña kaba ata ta pidiendo e atenshon mas i mas pa nos produkto turístiko. Esei ke men nos hendenan, esei ke men nos produkto físiko, pues ámbos. M'a kuminsá pa bisa en berdad cu e cifra ta mustra cu nos ta generando e entrada. Aruba ta posiciona fuertemente, Aruba a sigui bria den 2024 y Aruba a conta cu e hecho cu no obstante cu nos ta pidiendo e bishitante, ban ta honesto, pa paga mas pa un estadia, e costo no ta uno barata, pero no obstante esey e demanda a keda hopi halto y e interes den Aruba a keda ta presente den diferente mercado. E produkto ku Aruba ta ofresé mester keda e enfoke prinsipal, no solamente pa e siudadano ku ta biba riba nos isla òf e trahador di hospitalidat ku ta brinda servisio na e turista, pero tambe pa nos gobernantenan. Señora Ronella Cruz a indiká ku Minister Demishonario Dangui Oduber su un terser maneho tabata un agenda di desaroyo turístiko i ta deseá pa esaki sigui ta e kaso pa kual ta boga. pa e siguiente gobierno mira turismo como un pakete integral. Turismo no ta algo di un ministerio di turismo so. E atencion cu nos ta pidi mester ta den diferente ministerio presente como un prioridad. Pensa aki riba e parti di educacion. Nos tin añasnan ta boga pa turismo ta parti di e curiculo na scolnan, algo cu ta zona simpel, pero no a logra ainda. Pensa aki riba e parti di husticia tambe, nos seguridad cu ta asina asina importante. Kisas mester un tiki mas atencion di parti di gobierno pa cu esaki tambe. Limpieza cu ta algo hopi hopi sensitivo, con ta bay maneha esaki y nos t'ey pa sigui colabora. Nos ta hopi orguyoso cu nos tambe ta inverti den nos producto turistico di diferente manera, pero nos ta hopi orguyoso tambe cu banda di esey hopi hende no sa, pero ata ta saca hopi conseho, hopi puntonan di bista tras di cortina, sea cu nos ta wordo pidi pa haci esaki of nos ta hacié riba nos mes. Y esey nos lo sigui haci y kisas comunica un tiki mas di esaki cu comunidad tambe cu mi ta kere ta importante. E ta keda un esfuerzo di nos tur, esey ta un tarea cu ta, of esey ta un aspecto cu ta haci nos tarea tambe mas complica y mas di reto, pasobra nos no por controla henter e cadena di di oferta y di kico ta e experiencia di bishitante, pero nos ta hopi orguyoso cu nos comunidad a sa di carga turismo grandemente aña pasa y e turista ta hopi satisfecho. Y nos ta consciente si, nos ta consciente, nos a scucha aña pasa atrobe di diferente preocupacionnan, e parti di costo di bida, e parti di infrastructura, e presion riba infrastructura, mantencion di nos cultura, preserva nos naturalesa, tur e cosnan ey tin oido di ata y ta bay sigui tin oido tambe pa e temporada cu ta sigui, pues tin hopi proyectonan cu ta bay enfoca riba eseynan tambe. Y esey ta keda importante pa nos, nos ta traha pa eigenlijk bienestar di nos comunidad tambe y nos kier wak con nos por duna mas un granito na esey tambe. Y ayer a tuma lugar e inauguracion di Saint Regis Aruba situa na Palm Beach. Gerencia y staf di e prestigioso cadena hotelero a yama bon bini na prensa local y demas invitadonan na un ceremonia elocuente pa despues admira e di 62 propiedad luhoso di Marriott International na mundo. Desiree Becker cu ta Director of Human Resources ta elabora kiko turista afluente como tambe nos localnan por spera di e prestigioso hotel aki. Mi ta kere tambe pa Aruba e ta parti e ta parti di e brandnan di luxury di Marriott, pero tambe Marriott ta wak e potencial ku Aruba tin. Unda ku anos ta trese e guestnan di luho, nos a wak e kaba ku Ritz-Carlton, unda ku el a trese ku Ritz-Carlton ta kore riba un occupancy basta halto i e guest ta pidi esei. E ta e ta bai trese e guest ei ku nos kier, e guest di luho, e guest ku ta buskando e experiencenan memorabel, e experiencianan, e ritualnan diferente ku nos tin. So, e meta historia. Nos ta bai hasi hopi hopi bon ariba e isla aki i mi ta sigur ku Marriott ta wak e potenshal ei, tambe e doñonan ku ta wak e potenshal di trese guest di luho. I mi ta kere pa nos hende lokalnan, vooral trahadó tambe, esaki ta un eksperensia úniko, bo ta siña algu ku ta diferente, ku ta butler service, ku Aruba no ta konosí pa esei, esei ta. Den nos brand, pero tambe nos brand ta trece ritualnan diferente. Nos ta bay tin, bo ta bay tin un experiencia di tea, di afternoon tea. Bo ta bay tin un experiencia, nos ta bay tin un Bloody Mary, Bon Bini Mary. Nos a kies specificamente e nomber Bon Bini pa e reflect back cu ta Aruba. Anto tambe nos ta bay tin algo cu yama Midnight Supper. Y esey ta bay ta algo bera iconico. Mi no ta bay papia hopi di dje, pasobra esey ta bay ta surprise pa nos hende localnan y hendenan cu ke bishita nos, nos local luminariesnan. Anto mi ta kere awe boso a wak kaba esta brush. Esta brush ta algo ku semper ami ta bisa esei ta algo ku ta asina iconic to the brand. Manera Napoleon Bonaparte ta bisa, Champagne. In victory one deserves it, in defeat one needs it. Cheers! I ora nos bolbe nos tin un kompilashon di e dia di entregamentu di lista di partidonan ku ta bai elekshon na Kòrsou. Nos ta bèk aki rato. With your eligible MasterCard debit, you can enjoy 6% cashback at supermarkets and 100% cashback on your third paid month of your Spotify monthly subscription. Valid with consumer debit. Enjoying life regardless of the day of the month? Priceless. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isla ta pa sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando. Cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. 21 di maart próksimo e pueblo di nos hermana isla Kòrsou ta bai urnanan elektoral pa depositá nan voto pa e 21 parlamentarionan ku ta deseá pa representá den Parlamento di Kòrsou. Awe, desde oranan di mainta, Konseho Elektoral di Kòrsou tabata tin programá pa risibí lista di e partidonan polítiko ku lo partisipá na e elekshon binidero. Di nos koleganan di Telekòrsou nos a haña un kompilashon di e partidonan lider ku a hiba palabra despues di a hasi entrega di nan lista di kandidato. Sumamente orguyoso, gradesido ku e konfiansa ku lider polítiko i tur miembro di e organisashon a tin den mi persona i naturalmente e oportunidat pa bo demostrá tur e preparashon ku bo a haña durante tur e tempu ku bo ta kapasitá pa hasi esaki, anto duna na Kòrsou loke ku semper nos tin, ta tin i lo sigui tin pa ofresé pais Kòrsou. Entrante 21 di mart e momento cu pueblo tin cu basha su voto, tur partido ta para opnieuw riba cero. Ya, anto mi ke bisa esey tambe cu nos ta abri pa traha cu tur partido cu haya representacion den Staten. Partido par ta pone dilanti unu vision pa Kòrsou i number dos integridat. Tur partido ku ta kai riba e vision pa bienestar di Kòrsou i ku number dos tin un limite òf un base haltu di integridat, partido par ta dispuesto pa traha kuné. Nos no ta esun pa bisa pueblo ta esun ku ta skohe i disidí, pero integridat si ta un liña kòrá ku ta kore pa kada un hende ku partido par ta traha kuné. Nos no ta dispuesto pa traha ku niun partido ku tin kere awor trae bolomba pa hende un kai será ke tipo di kos ta kada sinku minüt. E kos di mas importante mi ta kere ku mi ta hopi orguyoso pará aki dilanti pa promé biaha Di un manera concreto, no di palabranan. Anto nos skirbi papel, partido man pen, den e caso aki fraccion di man, a haci un cos unico, algo diferente hasta den Reino Hulandes. Nos ta bay ta trendsetter. Na momento cu nos no ta. papia riba hoben, nos ta hasi p'e hobennan. P'esei nos a bin ku e lei kaminda nos ta kita e diskriminashon di pago di minimumloon di hobennan di dieso entre diesocho aña i bintiun aña. Esaki ta algu konkreto kaminda nos ta zòrg pa e hoben tambe por bai dilanti. Pasobra laga nos ta sinsero, e pobresa no ta solamente esunnan di bintiun aña ariba ta sintié, sino e hobennan. Anto si nos ta rekonosé ku den e pais aki tin pobresa, anto tin strugglesnan, luchanan ku hendenan tin ku pasa, nos tin kuminsá rekonosé nos hobennan ku ta e generashon ku mester bin awor aki. Loke nos ke bisa bo ta e transformashon orgániko ku ta na kaminda ta algu inevitable, esei nos ke bisa bo. Kòrda ku ta nos ta e úniko partido na Kòrsou, nos nunka tabata den gobièrnu, pafó di gobièrnu i banda un oposishon sivil, nos a entregá hopi keho. Anto kehonan real. Nos sa ku ta tin hopi periodista ku no a kere den nos e tempu ei. Pero nos no ta rabia ku niun hende, esei mi ke aklará, pasobra nan no a komprondé e mensahe. Pero awe, despues di tres aña, tur a komprondé ku korupshon ta un kanser den nos gobernashon. Anto nos meta ta pa drenta den gobièrnu, kaba ku korupshon, duna banda bou un klínika nobo, i un skol nobo pa e área di banda bou i oumentá penshon di behes na 1600 florin dor di bin ku un oumento di dos sèn riba gasolin i diesel. Nos ta yega na e fondonan p'esei. Despensa por ta mai inke esaki aden, pero a yega ora pa tur hende sa unda nos ta bai. Ami ta desidido, ami ta desidido pa kambia e pais aki. Number uno ta partisipashon di persona ku desabilidat den nos komunidat. No por ta posibel ku den binti 25 nos rumannan ku desabilidat no por partisipá den e komunidat aki. Transporte públiko ku no ta asesibel pa personanan ku desabilidat, gobièrnu a kumpra un par di bùs ku yun di nan persona ku desabilidat no por partisipá na dje. Kemey bo a kabi bastel un par di bùs. Kemey di foi 2013 komo Stichting Safe Abrit Curaçao Ku mi ta na kabes di dje tambe ku a entregá karta pa splika gobièrnu tende boso ke bai pone internet den konvoi. Nos ta pro inovashon pero esei no ta bai wòrdu pèrdí. Laga nos inbertí esaki pa bestel konvoinan kaminda ku persona ku lo por partisipá den e transporte públiko. Nos ta forma akinanan di diferente hende den hubentut. E partinan kaminda ku tin hopi kos ku ta pasa tambe ku bo no ta no ta dirèkt visibel pa bo por mira pasobra pa hubentut tin diferente trayekto ku mester tuma lugá. Si bo si bo mira ele, mi splika asina ki Kòrsou, pa bo pa bo pa bo ta kura un herida e ta tuma su tempu pa bo por kur'é. Pero Kòrsou ta den un estado kaminda ku e no ta ni solamente herida pero tin un kuchú den su lomba ke nos tin ku saka e kuchú ei, trat'é, kita e e herida pa nos mira. Anto esei nos ta tratando kaba riba dje. Nos ta tra nos ta ful nos tin diferente hóben ku ta trahando ku e e hubentut. Anto den e trayekto di di Ministerio di SOA nos tin Departamento di Familia y Jeugd ku tin diferente proyektonan ta kanando pa hóben i famia. Si boso duna partido KEM e mandato ofisial en grande, paso realidat ta pa bo hasi e kos idealistanan aki bo mester tin e forsa masal i bo san sa tambe. Anto esei ta mi deseo, p'esei mi a uni, union ta hasi forsa, pa nos ban masalmente pa KEM pa por fin nos por kuminsá atendé e sèn ku bosan tur tin ku haña den bosan saku, anto ku hopi biaha ta manera bo sa kaba pasobra ta kosnan idealístiko, pero Amado ta bai p'e. Nos sí ta skucha e pueblo, nos sí ta sinti un doló inmenso ora ku nos mira ku un mai tin ku gana 862 florin. Nos kurason ta sinti doló. Nos a pasa den barionan di Kòrsou mirando hende grandi ta sufri i tin doló pasobra nan no tin sufisiente kuminda i p'esei nos sí ta aktua pasobra nos sí ta humano. Nos ta un un partido ku nos lider i nos miembronan nos a focus entrená nan pa nan ta lidernan humano. Edukashon so i inteligensia den polítika no ta e úniko kos. E kos mas prinsipal ta pa nos ta humano i pa nos por bisti e sapatu ku ta primi di pueblo. Anto esei ta e empatia ku MDDK tin pa e pueblo di Kòrsou. Era nobo pa Kòrsou, t'esei nos ta para p'e. Era nobo pa Kòrsou den e kosnan korekto, den e kosnan bon. Esei ta e punto ku nos ta papia riba dje. Tur kos ku ta robes mester wòrdu kambiá. Anto nos tin ku hasi e kosnan korekto pa nos tin un Kòrsou bunita, dushi i manera nan ta bisa un Kòrsou di pas. Anto nos mes mester tin pas ku otro. Ora nos tin pas ku otro nos por papia hopi di e zona di pas ku nos ta den pasobra nos ta aplik'é, nos ta bib'é. I ta esei ta e punto ku nos ta usa. Nos ta kere firmemente ku nos ta bai e mayoria. Esei ta e promé kos ku nos ta bai p'e, e mayoria di diesdos. Si esaki no resultá, nos ta respetá desishon di pueblo, anto nos ta forma un koalishon. Manera semper un partido polítiko mester para pa su prinsipio, mester para pa kiko el a bisa, anto esei no mester trese kambio den dje. Úniko partido polítiko den momento ku nos a bisa ku nos lo no traha ku e partido pa. Nos a yega haña hopi ku nos mester a drecha, pero nos finansas públiko ta e promé ku tin ku sigui wòrdu mantené. Pasobra si bo san hasi un análisis awor aki, nos a kaba selebrá shetenta aña statüt, anto shetenta aña statüt for di shetenta aña largu e pais ki no ta tin un situashon finansiero sano. Anto esei ta e parti mas primordial pasobra si bo situashon finansiero no ta sano, nos ta bai tin un problema hopi grandi. Kemel esei pa nos ta konsiderá un unfinished business. Si bo wak lokual ku CFT a bisa ultimamente di nos, Ta palabra di elogio so el a duna nos, pero lamentablemente nos no por sali for di CFT ainda, pasobra nos tin e aspecto di financieel beheer, anto esey pa hende por comprende lo mas facil, ta e proceduranan cu ta pasa den e ministerionan, esey n'e momento aki, esey nos un tiki atras cune, nos a inicia e proceso, nos ta hopi, basta porcentahe a wordo cumpli, pero nos tin cumpli 100%, anto e ta tuma su tempo. Anto locual cu nos a construi awor aki pa loke ta trata financieel beheer, nos no por laga bay perdi, caminda esey ta esun di mas importante pa nos aparato públiko ta salú, una bes ku esaki ta salú, e pais tambe ta salú. Ke esei ta e unfinished business sèk ku nos tin. Anto, internamente di nos a kòmbersá, nos tin e introdukshon di e Florin Karibense, esei tambe ta un ku nos ta den e proseso awor pa yega na landsbesluitnan, pa esei wòrdu publiká, pa e wòrdu introdusí 31 di mart. Ke Verder nos tin hopi kos di hasi, mi wak na mi man drechi aki, señor Charles Cooper tin ku atendé ku loke ta trata infrastruktura, mi wak señor Hato huntu ku nos awor aki, si bo sa mira ultimo aki Aruba wòrdu rekonosé komo e pais di mas sigur den Karibe, ke mende kos ei nos ta riba e kaminda si, pero nos no yega ainda, ke mende tin hopi pa menshoná pero ya mi ta tene kòrtiku, pero a lo menos esei ta e unfinished business ku nos tin ku hasi pa loke ta trata nos pais. A lanta e partido aki Pa penshonadonan tin un representante. Anto si penshonadonan reager bon, si nan sali bai vota pa preelekshon i nan bai vota tambe pa elekshon, di mes tur kos ta bai nechi. Kestion ku ta tur kos ta depende di e penshonadonan. Komo mi a lanta e partido asina aki, mi no a hinka kasi niun gasto den dje, solamente e gasto di inschrijving. Anto that's it. Masha fácil. Locual ta nos nos vision di con e partido, locual ta pasa ta cu e pensionadonan, mayoria di nan, inclusive mi tambe, laga nos ta franco, e seng di aov en ta yega pa nada. Si bo tin cu paga un cas, bo paga un cas seis shen elu mes of cinco shen elu pasobra cu cuatro shen elu. Bo tin cu paga luz cu awa, bo tin cu paga semper toch un pida, nan duna bo subsidi, pero tambe bo tin cu paga algo. Bo tin cu paga cuminda, e busnan tambe ta caro. Kesir, of bo tin cu sinta den cas wak rond, keda wak, keda wak, keda wak rond, despues bo ta si taxi bo muri, ya, kisas ta esey nan ta desea pa tur e grandinan bay pa caba. Sorry cu mi ta papia asina, pero e grandinan no ta hopi atencion pa nan. Y mas aki rato awor Hospital di Aruba por conta cu extra personal medico den camber di operacion cu cooperacion di Ministerio di Defensa di Hulanda. Nos ta bek mesora. Friskies World! Yes, let's explore it! Wow, it's made with real salmon! Look what I found! Party mix cat snacks. There's the delicious taste of the tuna we love! Mmm, definitely coming back tomorrow. Friskies, always more to explore. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Resientemente Gobierno di Hulanda a traves di comandante di Instituut Samenwerking Defensie en Relatieziekenhuizen a sera un acuerdo cu Stichting Ziekenverpleging Aruba, cu ta e fundacion cu ta maneha Horacio Oduber Hospital. Den acuerdo aki, Ministerio di Defensa di Hulanda lo manda personal medico pa e hospital di Aruba den forma di cooperacion. Lo por conta riba dokter, nurse profesional, asistentenan den sala di operacion y personal specialisa den duna anestesia. E acuerdo aki ta di cinco aña largo y a cuminsa awo cu tres profesional cu ta bini y traha na Hospital di Aruba for di Hulanda. Deze mogelijkheid betekent voor mij dat ik hier eh, andere ervaringen op kan doen. Omdat, er, eh, nou ja, omdat hier toch waarschijnlijk anders gewerkt wordt. Ehm, ik ben heel nieuwsgierig naar eh, wat het me allemaal te brengen heeft. En ik, ja, ik, sta, ik sta open voor nieuwe ervaringen. Ik ben heel enthousiast erover. Wat wij naar op zoek zijn, dat is eigenlijk die vormen van zorg die in Nederland steeds schaarser worden, maar die wij juist operationeel of zeg maar te velden nodig hebben. Zorg wordt steeds meer high-tech, waardoor we dus uh, less invasieve manieren van zorg gaan leveren. Terwijl wij, zoals ik al zeg, operationeel die less invasieve zorg bijna niet hebben, omdat we daar de damage control surgery moeten beheersen. Um, het HOA is een bijzonder ziekenhuis, met waar eigenlijk heel veel gebeurt wat in een ziekenhuis in Nederland niet vaak gebeurt. Defensie heeft mensen nodig die, als ze daadwerkelijk ingezet worden, meer kunnen dan één stukje van het vak. En uh, bijna twee jaar geleden is er contact ontstaan tussen mij en het hoofd van de, uh, de medische troepen van Defensie. Eigenlijk meer als uh, toevalligheid. En kwamen toen in gesprek over deze mogelijkheid. Ik wist dat het alles geprobeerd was een paar jaar geleden. Um, de, de mensen van Defensie komen boven de sterkte. Dus ze gaan geen plek innemen van personeel. Ze zijn er echt om erbij. Uh, en natuurlijk betekent dat dat we ook een iets soepelere organisatie af en toe hebben, want we hebben meer handjes. Maar ze moeten bij wijze van spreken morgen weer weg kunnen naar een oorlogsgebied. Vandaar dat ze altijd boven de sterkte zijn en ook niet een plek gaan innemen van een Arubaan. De samenwerking die we nu met Defensie hebben afgesproken is weer een mooie mijlpaal voor ons ziekenhuis. We breiden ons palet meer en meer uit. En ik, ik kan alleen maar zeggen, ik ben trots op het ziekenhuis, maar we kunnen allemaal trots zijn op wat Aruba neerzet binnen het Koninkrijk. En het onderscheidende wat we ook neerzetten voor onze mensen. De reservisten die hier nu komen werken, die moeten uiteindelijk misschien weer een keer ergens ingezet worden. En bij ons hebben we een heel breed palet aan zorg, wat hun up-to-date houdt, up-to-running in alles wat er misschien kan gebeuren in een oorlogssituatie. En die hopelijk natuurlijk niet ontstaat. Ik wil Defensie bedanken voor hun vertrouwen in ons ziekenhuis. Ik wil ook de mensen die hier aan meegewerkt hebben allemaal bedanken dat we dit hebben mogelijk gemaakt. Dus eh, laat het een mooie stap zijn voor meer. Y atencion pa noticia di Web Aruba NV. E team di Web Aruba ta sigui cu su encuentronan pa duna asistencia relaciona cu bo cuenta di awa of pa registra den e portal di Webcare. Djabièrnè 24 di januari entre nuebe or di mainta y uno or di merdia, Web Team lo ta na cas di opa. No perde oportunidad aki, e team di Web Aruba ta warda bo na cas di opa djabièrnè awor. Nota si cu e asistencia lo no inclui pago di cuenta di awa. Y Loto y Loteria di Aruba ta anuncia cu e jackpot di Mega Plus ta sigui aumenta y awor bo tin e chance pa bira miyonario. Pasa na bo rebendedor faborito y cumpra bo mini mega di djabierna awor 24 di januari, caminda bo tin oportunidad di gana 725 mil florin y cu solamente dos florin mas bo tin chance di gana e suma total di un miyon 125 mil florin cu Mega Plus. Esaki ta bo chance di bira miyonario cu Lotto su Mega Plus. Y pa djasabra awor 25 di januari, Lotto ta informa bo cu e Lotto 5 a bira 240 mil florin. Cu solamente 4 florin, bo liña ta na awa y tin oportunidad pa gana e suma di 240 mil florin. Pues cumpra bo Mini Mega of Mega Plus, Lotto 5 y gana semper cu Lotto e Loteria di Aruba. Y aki rato, 26 integrante di Massive Brass Band International ta cla pa deleita e publico di Aruba cu su asambeho na Tampa, Florida. Tur esakinan y mas na caminda. E koi ta zona bon! Danki! Semper m'a gusta músika bibu. Na mi entiero tambe un banda bin toka. Danki na Onderlinge Hulp. Tur luna un suma chikí, anto tur kos ta wòrdu nèchi reglá. Anto, si bo ke hasi bo entiero aun mas spesial, bo por upgrade masha fásil mes. Up ken? Upgrade? Wak, wak! Eso! Onderlinge hulp, seguro di entiero na bo midí ku posibilidat pa bo upgrade. Hopi great! Upgrade! Den nomber di Ceter NV, Ban Serio, Triple A, Elite, Chill y Stichting Musica ta presenta Djasabra, ocho di februari, Aruba, Kaiso en Soca Monarch binti 25. 30 cantica, 14 banda, Soca Trip e cocktail drink di Carnaval 71. Ticket ta available riba pay.away y tambe na porta. Tambe nos tin e pakete di pay-per-view pa bo no perde e ambiente y chill na cas cu bo friends and family. Djasabra, 8 di februari, Stichting Musica ta presenta e festival di mas grandi di Aruba su Carnaval, Aruba Kaiso en Soca Monarch 2025 den Aruba Carnival Village. May the best one win! Massive Brass Band International a sali pa Merca pa asina duna varios presentacionnan na diferente lugar. Roderick Lopez, cu ta e musical director, ta splica con e pretencion a yega pa un presentacion na Tampa. Nos a bai Hulanda den Carnaval Rotterdam, nos tabata na Punta Cana, Santo Domingo, nos tabata na Florida Doral, nos tabata na Magic Kingdom na aña binti binti dos y nos tabata na Feria de las Flores y awor nos ta regresa bek a Merca na Tampa den Gasparilla Parade. Mi ta kere dos aña pasa nos ta den comunicacion dor cu mi tambe ta miembro di FACC cu ta Federacion Europeo di Carnaval Cities na na Europa anto conhuntamente cu Marcia Stamper anto asina ey e comunicacion entre Entre paisnan a bin ku nos por a logra hasi un bon komunikashon pa por eigenlijk perform den den eksterior representando Asambleho. Wèl, awor aki nan nos ta biahando ku solamente 26 músiko, ojalá ku tur tabata por a bai, dus na esunnan ku ta kedando Aruba, keep it up, keda ku e mesun energia, esei ta bon di nos team, nos ta un famia, Nos ta 40 total, ke men 26 so a logra biaha den e kaso aki. E gran kapital di loke nos ta hasi ta riba nos mes. Nos mesun forsa, nos tur entrada ku nos ta toka, entrada ku nos ta traha kuminda, bende kuminda, asina ei. Bo por bisa praktikamente tur biahe tabata asina kaba. Lo mínimo ta bindo via e sponsorsnan ku nos ta hopi agradesido na nan, ku mi tin ku menshoná Cuts and Curve ta un di nan, ku sigur ta ku a yuda nos ku sponsor i tambe ata. Ata tambe yuda nos ku un granito di arena ku ta yuda nos tapa un buraco chikitu ku ta hopi importante. Nos lo ta den Gasparia Parade mes ku ta dia 25 di januari, un ora i merdia. E lo ta riba NBC, Fox News, Fox TV, pero mi no sa kua si, Channel 8 di Tampa mes, Florida, ku ta tambe ta pasande. Y m'a comprende cu tin un canal di Aruba tambe cu lo ta bayendo pa documenta y cubri esaki. Dia 23 tambe nos ta tocando, esey ta den eigenlijk e pre-event di e Gasparia Parade. Nos ta tocando tambe den Busch Garden, esey nos a caba di haña sa. Dus nos ta hopi contento di por ta forma parti di Busch Garden cu ta algo hopi grandi y atrobe mi ta bisa ohala nos lo bay completo. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi y te otro biaha.